Chi omorigereria igo chiaragire ense eyemo ya bono mogoroba, engaki togochia konyora amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu, buna momanyete botambe amarieta ane igo nkorokwa Jared Mombinya. Igo yaba omoichano omonene ase ensemo ya Gusii ekero egekondo kianyara koba gekororekana, naboigo abasae bamanya gosangererekana bonsi pi, baimokia emenenku ne chisese, erinde banyara koba bagoita egekondo. Abwo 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 naende bachaka korigia chibesa, erinde banyare koba bakoa abana, bachie gochiira etua bachie korora ebikondo. Twamanya koba togokorera ng'a inee omogusii na egetinginyi ekeng'aini bono ore, ekero mogoita egekondo kegocha naende egekondo giakwa kegima naende mwamanya gosangereria chibesa esukuru ng'a na abana mokoira etua bachie korora ebikondo. Komenta nayio bono egesusu kiamanya kororekana kegoeta chisese chiamanya gosangererekana Nyamira county na Kisii county. Bamanya goita egesusu eki, bamanya koimoka naende mwachaka koa abana chibesa, batua buya mono.